asi ahadiya ma ikom mari kul alla kila le sallallahu alaihi wasallam ki kana ko mari kul asi hadiya ma kon na jon alla kila le sallallahu alaihi wasallam ki kana ko na jon kul asi hadiya ma fi afan yafa alla kila le sallallahu alaihi wasallam ki kana fan yafa kul asi hadiya ma fi amstro bobla alla kila le sallallahu alaihi wasallam ki kana fa mustaya kul asi hadiya ma fi akedro bobla alla kila le sallallahu alaihi wasallam hatta wala kul asi hadiya ma fi fa dogoya alla kila le sallallahu alaihi wasallam ki kana fa dogoya taralu waqtu ni be kama fem fem de ko hadiya nkaye nkile fta halida hamiliye wobini alal tema bari ndese mimfo afo moholi nne konto dia kam afo moholi hadiya daja ya asadi kila na watu alayhi salatu wasalam isa hadiya dino manyamina ifranga tahadiyo hadiya kutas hadiya sila kutala bori ani hadiya min masjid haram wala ntorsafu hadiya nasir man fu haram هادي ناسير نتوسف من حرام نمين هذا أي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. لون يجينا نجيبه بمؤمن كبتة بري على كل خان كاوكيا متكفلا أنا تحديث نوتي أكو بهادي الحرام يلا كو هادي أنت حرام سبحان الله نكاية أنا تحديث عربي نتعلق كلا عليه الصلاة والسلام ننت حديثه بالسيديان قال كلا عليه الصلاة والسلام هادية ترسل ديامله أسموه سراء هادية أقوتو أتسي سو بليس نتا حديثه عربي نتا هادية قال كلا عليه الصلاة والسلام نيسابو لفافرنس دوستو كلا عليه الصلاة والسلام كم السلف ودولو نلونتي كوي ترنسي كله ننتا سكيه لو حبيب الله كيلا هدون عربي ولا علي تقول هدون عربي عربي من وصل هدون يني على تقول أمم وصل هل بعلا أنا أتفقكم بالدو كلنا كان جهادي على مترجم فوق رشيلا رصها دم فلو نمن يا كيلا عليه الصلاة والسلام نبونو مخو نكمو تفلو من هادي أتاك بس هادي أتاك بس سنقو أتاك دون سسلو أتاك أنت لا حفظ من هذا مولد دون سو أتاك بون بارين جنم من يسبق كم وداون تلفي من موسى من كم ولا ولت من ما أمن تحلم أكاتب لكم وتيم مثال تو حرام وفم ولا ولت كوم ما إبي دابيو إنت هذا دنيا أشام بدو ولا كنا أكو ودو دحتلي أكل ما ذهبوا من فين حرام لي من بيجي كوين منين أفهم مولين كي أبغى فين حرام لي كذا يخافويه كي هدوين كيو نكاين كل نكافل مولين كي هدوين كي بافلن كو حرام هادي أنت حرام كده يغسل يقطع منه وهادي والمحرام تاني هادي ديناس وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. نعم كنا بيلا يوسف أبابا سيدتاي كويو كبر كلنا دول كو سجودو دول كو كاهي بتلفون سبحان الله دولكو حرافة الكوهيمة بيتي ودخت إلى دينه أمان دخل إلى دينه أهيمة بيتي سجود تحية با سجود عبادة با سجود تكريم با أدون من دخل مسيا إن الله سبحانه ليه أفضل يا زوجي كو سجود تحية سجود تكريم نحكي كيف البنت أفضل من دخل دينه من دين على أما دخل دينه تمو سجود تحية سجود تكريم سجود العبادة أكتب أنت حد أنت تجوعد أنت برابم حرام أبيمو حرام التحسين كذي أفلان ولا أنا بقول سجود تاي أمي بقول سجود أنت فوت اللي لقي هبقول سجود بس كأنت لا حلو لما مم بقول سجود أنت لا حلو لما مم بقول سجود ني أنت لا بكم ولا مغلا بس كم ينفع اللي حبلين ما يسمين ما يخافهم أمي كم ينكل من تعالى نابي كلون تنفوليا كوكان يا كان يفهم فما وسنيا بولي فلسفة ولو جوتنا ترى كوكو سجود نين دليل سرتي بول كاساب وانت نين دليل سرتي بول من سالبو سجود تو من لونتا نسام كو سجود وانت دليل بتاع بنين دليل ما سجود سجود من لونتا من سكساب الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله وحبيبه بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انت خيرة المسيلة خيرة المنبتول مثل جنة الفردوس لما نكسل جهنم ما الممكن ديال المكسل كنا بوا ما بمين خير كتبنا نلقى ما المستوصن يالنيا بس لن فينيا البلاو كتبنا نلقى ما ميلون المكسل ما المنتنغلا ما المنسطرلا المنحجابلا المنكود يال علينا علكنا بواين جنة الفردوس لما المكسل جهنم ما جنة الفردوس لما المكسل جهنم ما الممكن ديال المكسل كنا بوا ما اللهم رب صل. بسم الله الرحمن الرحيم. روى البخاري في كتاب العتق باب كراهية التطاول على الرقيق عن همام ابن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا يقل أحدكم أطعم ربك وادع ربك اسق ربك وليقل سيدي مولاي ولا يقل أحدكم عبدي أمتي وليقل فتاي وفتاتي وغلامي. في هذا الحديث مسائل. الأولى النهي عن قول عبدي وأمتي. الثانية لا يقول العبد ربي ولا يقال له أطعم ربك. الثالثة تعليم الأول قول فتاي وفتاتي وغلامي. الرابعة تعليم الثاني قول سيدي ومولاي. الخامسة التنبيه للمراد وهو تحقيق التوحيد حتى في الألفاظ. قال الخطابي: وسبب المنع أن الإنسان مربوب معبد بإخلاص التوحيد لله تعالى وترك الإشراك به، فترك المضاهاة بالاسم لئلا يدخل في معنى الشرك، ولا فرق في ذلك بين الحر والعبد. وأما من لا تعبد عليه من سائر الحيوانات والجمادات فلا يكره أن يطلق ذلك عليه عند الإضافة كقوله رب دار رب ثوب إلى غير ذلك. قال ابن مفلح في الفروع: وظاهر نهي التحريم وقد يحتمل أنه للكراهة، وجزم به غير واحد من العلماء. فإن قلت قد قال الله تعالى حكاية عن يوسف عليه السلام:
اذكرني عند ربك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في أشراط الساعة أن تلد الأمة ربتها، فهذا يدل على الجواز. هذا جائز في الشرع من قبلنا، وقد ورد في شرعنا بخلافه. ومولاي قد قال النووي رحمه الله: المولى يطلق على 16 معنى، منها الناظر والمولى والمالك، وحينئذ فلا بأس أن يقول مولاي. قال في الفروع: ولا يقل عبدي وأمتي كلكم عبيد الله وإماء الله، ولا يقل العبد لسيده ربي. وفي مسلم أيضا: ولا مولاي فمولاكم الله. وظاهر النهي للتحريم، وقد يحتمل أنه للكراهة، وجزم به غير واحد من العلماء كما في شرح مسلم. في سنن أبي داود أول كتاب الأدب باب لا يقول المملوك ربي وربتي. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يقولن أحدكم عبدي وأمتي، ولا يقولن المملوك ربي وربتي، وليقل المالك فتايا وفتاتي، وليقل المملوك سيدي وسيدتي، فإنكم المملوكون فالرب هو الله عز وجل. وقال أبو جعفر النحاس: لا نعلم بين العلماء خلافا أنه لا ينبغي لأحد أن يقول لأحد من المخلوقين مولاي، ولا يقول عبدك وعبدي وإن كان مملوكا. وقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم على المملوكين، فكيف بالأحرار؟ قوله وليقل فتايا وفتاتي وغلامي، لأنها ليست دالة على الملك كدلالة عبدي وعمتي. فأرشد عليه الصلاة والسلام ما يؤدي المعنى من السلامة من الإيهام والتعاظم، مع أنها تطلق على الحر والمملوك، لكن إضافته تدل على الإخلاص. نحكي بالتالي تنتلا من سبا من سكالنكي من سكرتارين من فنفيا تما مكما لا نموضوع أوقات أسابا يخلقا ولمو جندو كيتو. أحمد بن حنبل أحكم ودامتا واتو دولا بالردو كلا مغو نونو دولما إيقا يقو إيدي بوتبون إستباري كم نندي الحم مغو لهيدي ميل بكولا دخل بنت كولا دختاتي. بون كودو بيجي نسافو باسينتي أدنغا لجوتي كانانتي بل من نفسا بيتي مغو نيما من كرام إيدي nse mogol jele ni kuma fota ni ga page kilin din tigo bulu ka ha karame akara no hadiya ni mogol dol se ne no no site la kibe kitila ni be baslani de iselo mogol se lo nyaadi nje min fola nga kan hay fo man kan fola abe mo sama to min fo akitabo dol karam ibi bula la ko to ibula kunta minuti na kilin ni ken ko le kibe kumala ala ko kila ko alayhi salatu wassalam iba fola min ngadi alaye ibol fola min mola tanga dulante janti mola fasa dulante janti mo kunyini durante janti mola dia dulante janti kanunte ya lanken ma dulante janti damu ala talati alu bata dingira bemuta alu ala toaf ala ta ala wo toafa nanye nimu ho khamin fonon aman saha dalilu bibulu durwa biye hafa kaman saha a dalilu fele wanda basti ata kuma ta saho laka ahmad ibn abu hanifa rahimahullah l'imam shafi'i wana ta ala talibul majlis wala abu yusuf wal mu abu hanifa talib foloti l'imam shafi'i la ta wala majlis wala hatra abu hanifa tabata fatu abatu kan l'imam malik la kitabul karanna alaftaha abu hanifa fanan karan bara hatra abu yusuf la bidi atata digi don kan muhammad ibn hasan ash-shaybani wala hata atata abu yusuf ya muhammad ibn hasan bata shafi'i lon alil lon min babulu alil hakil di asma min bala bari bes ta abu yusuf la majlis wala hat gafan ketelon na balati محمد بن حسن أنيش الشافعي دون تابو يوسف بدر سولا أكو تو بريزنتاسيون تيجي مول ناتا أبلون دونينا
ihisigi Abu Yusuf be l'imam Abu Hanifa tala kitabo karankan adi grado fo l'imam Shafi'i ko akono ko jang buru khatale 4 ben kan Sheikh 3 ben kan barana ta sagi kole Abu Yusuf khanya do Muhammad ibn Hassan to minna takilun tankint karamo bala ko malete ko kotente ako jom mitati amma manin ka sa hata man sa amani ko jom mitati biska jere minke ata haynje adabo lati mi mata adabo susu ko jom mitati Muhammad ibn Hassan akon tele dugundita ako Muhammad ibn Idris al-Shafi'i ana ta haboja bon ako nga kitabu min se fambulula ako nga min foto iko ko onte l'imam Shafi'i kuma tukuta ako ma fola mais ya se fait le confoloto kitabu da mutula bar kitabu le bangala ana ta saga ko fa be se feringi a page fine Abu Yusuf ha kitabu laka hadam to laka folo be jamina sa dam nga jamina anya lu l'imam Shafi'i to subhanallah ako nonne ako itonya ako Abu Hanifa tako ako nyinne ben toliya min sahata nimmo na ta fentin ka min sahata oti non te mo na fentin ka min lon toti kon sabulati boko nyinne mo lon ta hanyati lon don tente kon ta min je tekku misal ton te min folata fa ha sabati ne ka lon don tenti lon don te kamar mbarati lon don te khabila kon da fenti dino toti akoto mbafi akuma dino ka dino tenti kuntul ba keleten ala ya dina kin nabi inna dina inda Allah al-islam dina kin nabi nin alina tal jamalu sirina dino saho abe la don tama alla kila alayhi salatu wasalam anta la la sayyidina Abubakar tama anta la la sayyidina Umar tama ay la la alla kila talama na foto lo don ibta problem sto wala tam ho mo tama butu mo me kunoje alla kila alayhi salatu wasalam me kunoje annabi monti je mi se kunoje wala hake akala haya marudi ko habula kila le ko alayhi salatu wassalam alayya amaru be ko habula kila ko ya lo kotol mo ko senna bo kan tasilaka o koton tot o kotol mo ko senna umon tasilaka o koton tot akolo ko habula kila ko hatugu to nyimbe ghayru ma'sumin moy ma'sumunte c'est possible ni altala ko ni min sa khata minya ya habula tiboko wo nambaro me bam mako la jamlu sin ya dala ho fo mo leno nimmi amay fo de bari na o be na ta molbe inol subande la xable ñom côté ya man diala ni ya moro di tala nu di no tala minto ala saha ni xam mo fulaje mo fulen kita mo moti ete be mu nyinina al kitab wa sunna ina ta mo fulaje igalambuta donc mo fulen jonne ko mo hastu kitabola ani sunnola etala tam donna bi khayne la tege ni xamo fulaje jama be doyin ko doyin na jamalu ni be kuma lisabel ko altala ko doyin na jamalu ni be kuma lisabel ko karsa ko min la jama sa ko altala ko altala ko subhanahu wa ta'ala kila ko alayhi salatu wasalam ta jama waliya akoto ko be sahal ya nyaminna mo holle bulan ko be sahal nyaminna ibe bulan ko kala tenne inta kela karsa farbe silul kan ku to nya bilanti mo hana sunnoti mo homin ko kantenku nyim mo insano nen ko inte silaka abe mo homin kili la butu ma dan ko wala koto parce que won atente wala silaki atente silaka te me keno sedeti ni be silul kan isa ke sedoti ko kutay ba inte silul kan me inte keno sedeti nkuma tan nyim mawdu wala kan wolu ngoto bon altala subhanahu wa ta'ala aterse gododi aterse dodi aterse londodi aterse fen bedi na fen dolbi je na hadi ingilin tante de iba fola de a hayne muta kila molma ani lonna alfalamma ki galasi la siri nyama baro be na taya la siri la setantanne de banim min tantante halas ya hanya boy anya boy kelente ejere min foten nyimman saha kitabu ni sunnola nyinne sahata imaje kitabu ni sunnola anta sahata ima senna Abubakar Siddiq wa hakatanni senna Umar wa hakatanni ani sibalu mo wala sabotanni e bara istil kuna ngeto te nga najal ma fa nga bujana ma fa
aljama don se garanti di muhammadi altala ko kalbi burdi nyoma ila mo habule ko aljama lu salata ibrahima alla kila alayhi salatu wasalam wonti burla moma mais aljama lu sen toy be si burla muhammad be si burla nyoma muhammad ki min ki burla muhammad altala ko ko ngabule wala ko ate wakati kilin fananto bunya be ini min tema o metina de mogol le darajo fanan ime o touché de haba ko dino kiliro sunno ko wala mo daraja touché te mo tan defar mata kay dino non ya ham wala kato min trebo tule bullele ya ham wala drogoto min trebo tule bullele ya ham wala urginta min trebo tule bullele ya ham wala keba min trebo ibo tule bullele ya ham wala min trebo tule bullele ma dama man kala te dino bar fen nin dino no abi wajibi kanke yari ya kuma abeka hadithu into Bukhari hafilla kitabul itq akoto khoroya wa kitabu ana atati ko babu karahiyati tatawula lirraqiq akoto habakha ila juma Bukhari قال أم حمام ابن منبه أنه سمع أبا هريرة رضي الله تعالى عنه أكو أهامي أبو هريرة رضي الله تعالى عنه يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أبي كملا أكوتو أبي كمولا تنبلا من فتن تكيلا عليه الصلاة والسلام قال لكيلاكو لا يقول أحدكم أطعم ربك قال دو كلين كان فودي إما أرغو دوموندي أكوتو تها دومو دي مارغو وضع ربك قال دو كلين كان فتاي مارغو سلجمتا دي أكوتو سلجيدا ما سلجمتا اسقي ربك قال دو كلين كان فإما أرغو لمي وليقول برحافو سيدي مولايا أتقول هافوكو سيدي ننت مولايا ولا يقول أحدكم ألو كلمة فلان كان فو عبدي كن نجمو أمتي نجم مسو نا عبدي نجم كي عبد أمتي نجم مسو أمسمان كيما وليقول براتقول هافو فتايا نفون نينكي وفتاتي أني نفون نينكي مسو وغلامي أني نديني أني سوالو ولكن موفر تو نين لونتي تو غلامه جاء غلامه نين غلام لبلا تتبلي بار إبالة جون كلمة يتولترم من ينفع bon fatandiri folo ki kana fo abdi amati kana fo ko na jongo hala bulate e kana fo ko na jongo muso suma hala bulate bon an tede comme ni alle kila alayhi salatu wasalam yala nyin ko to be fillingama ko mu ho min na jongo san alle kila ha jonya million alwana kono ahalum ala dino to kabe kerine mu ho wolungo to sta jongo sanne ila jongo lemu ado yimbat ka margeti alla kila ho belo alayhi salatu wasalam ahalu ko ina jonkele munti ni na margol munti bara ko ki kanafo ahadum fanan ko nyinte infole nya ko abdi habkatel hada iko mata mu margol ahadum fanan ko jonke fanan nyinta fole nya ko rabbi margi haf ko nyinna handa alla kila ho lon alayhi salatu wasalam bara ko ki kanafo ese dos to sai la safo ki yo ko barka man wulo ma bon ngalon ne altaral mansoti be nalle ki la fer ngal ali salatu wasalam kaltaral mansoti alun ne mingi nyon kililete nyunti nyon keri nyon na jonti ala la donya be bi nyon keri nyon na jongolti sandi jongo anin firi jongo e ha alle ki la hono na ali salatu wasalam ha to la alon le kan na hakilin kana do kilanya ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yadi allahi wa rasulihi al kanalu alanya ni alla ko kalu dan aludan alkan lo kila ya alayhi salatu wasalam ni kila ko kalu dan aludan bon misal to nga fusilen mo ko kombe taala margi fitala ni difference yo alla kila alayhi salatu wasalam ki kana info ntena ta misal to nka man da khay khafo kombe taala margi fitala i khafo kon ne dongo batana fita ikano fo banna man ke foko misal ka fo ko metan sana go fitala na man ke foko metan sana go fitala nsana go batana fitala donya ni ma dia yi khole buri alla kila alayhi salatu wasalam wala ko ki kana fo bon nar sa tugu lonnalu idun tebdon aqida toto hadithul nata alghankulul nata bataja hadith folo into e kana fo margi akema e kana fo margi amusuma gahanga kanto e kana fo margi akema bon ni mo ni ko kontigo
bon har wala mu abe margiya tari al hala bala iso bo kumo nyinu la kumo nyinu asam wala fita mun na minimum shirko asile suda shirko le shirko munti ni shirko bata mo ko surtout discussion nyil nyabori ye etati kan to golya shirko tata bo min ko asram munti jahannama dumul asram wolati halamaji won o mu sharia lati wonte de karta ko kibe duna jahannama karta mo me mo duna jahannama misal to ime tay do mo mano ita mu shirko ti tabe duna jahannama le o droit mo hoy baral kala ko mu shirko be jahannama le iso to sagile an kala ko subhanahu wa ta'ala ko kafiro be jahannama le iso to sagile bari mi do mo kontro ma ita mu jahannama dingati ita be duna jahannama le ni han kebe ta jahannama le imi lo mo kontro ma hofo baral kala mil fonya iso fole koni minge kebe ta jahannama le ni minge kebe no jahannama le ni minge kebe no jahannama le altala la ko mo iso to sagile bari te mo la bo appliquer le jonka ngem batalo mbaru ise mo samba jahannama bara ba appliquer le jonka ite mo la batalo ha ko mo kana fo santongo kana fo na jonke non te na jomuso dugulango ko kana fo marigi akema non ta musuma o fulo dodo kana fo bon الحالة دو كان حديث كتاتو كيافو كو سيدي ومولاي سيدي أنت لا تقول لهم أبو لابن الشخير لحديثه تو كو السيد هو الله بون بدلنا لكو كم ناك السيد ناتا سورول بي هاف كو سيد ما أنت لا تقول لتي رب دون وما تقو وسورين التي سورين كمين تفهم ديسكيسو ممبولا الرب تو كل هاك فكندو كتا الرب ما الخطابي bon salto lon na lu mil kuma tato puisque ni lon te comme ni lu musa lon na lati ni lu bon presque télévision boko la lon ni lu musa wuli kili lon na lati sam wuli kili wal tamen do la fato ni na la kila ali sallallahu alaihi wasallam presque bekili ko sababul mani an insan marbub mu'abbad bi ikhlas tawhid lillah الخطابي كو صابو هابكوي كان فوتو كو مو كان فو هاتو مو على الجملتي من كان توحيد خلص على كلني وترك الاشراك به حشركو بسان على التخولا نونت حشركو كفو حشركو كعلى لا هو كو دابله يسوبولا فترك المضاحات بالاسم لئلا يدخل في معنى الشرك تخولا مثال نخيا كوتو تخولا منتل نخيا alla kila alayhi salatu wasalam ahalun ne ko yinti gonten fala ko marge min nganda to foka bar to golle mun nyata anata to lala misal to ngam say lutige keba walillahi almathalu ala lutige keba atogon Sheikh Abdullah atonte atoma o fanto Abdullah atoma to Abdullah Sheikh to Abdullah mais da hango kabiri ul takiliro kila mun ke ko ba to ma be ko ba to ma imam so Abdullah fala yin kamma e kanta kumo tilin ke bala dundo dinni ni présenter non ta kumo tilin dinni la dundo mo wala akam mo wala ni surtout ni kuma doxol mo ki de ke balo ba to mai mo sen nalle ba ni ga ba to mai kili ke ba to wala ha ke ta kilinti ni ga kili iflo do kilinta ko nam ni min fola hame ni ta ne rote jan lumminna dani te ben boli nyonto nya sama mata do to wala ha ke ha différence do muke balati hormo ko dol be tilindina wonte tilindin doina mbo tali to ol fatan al ka kan nya ke mo holma non te mo hol halul kabdullah ke bal munti halul kabdullah dinni la munti mais mun ha différence tra mo honi mo hotema ni alle kila na sallallahu alaihi wasallam ha différence tra marigo minga daro ke ani aha margiya do to mimbula ko ta atiya do to mimbulu o to ta kilinya akila minki alayhi salatu wasalam ko amanton lelon wakila kalen ko jan kalu jam bafali ite ko faydatul mal uluma me kila hadna alayhi salatu wasalam ko gol mal uluma قال ابن المفلح في الفروع وظاهر النهي التحريم اكو ني من بلن كنمري فتندو تو جان حفظ من كان كلا فتندو مو اكو حرام اكناكي اكو حرام اكناكي وقد يحتمل انه للكراهه اسنو كلا ابي كونديني بري على سحر اسنو كلا كاسنو كلا ابي كونديني للون نالكو
min be len kena mari haram brasino kala be kondine mum be tesila jam ko kon sa kala ko biske ko anta haram abe kondine don ina no hol sulnya to de shaitan bulla kan ta haram ay kondine don nal sabu sai ko ni dol ko haram ni dol ko karaha akoto makruh bon akoto makruh haramunte barabe kondi do se ne soliya iyo ko barkanta haramuli asake adun amman fayen ko makruhol mu afuta ne ko abe fulol tema asino fulayen ko haramo wala be jitari hasiya abe kondinti barat go si soliya ko haramunte asmo hol kupi bundan na hakilinga imu haju bajanna mo hobe mu nyinna ja puisque jan habu jan wonti torla bara hatu jan asere torla ni bota jan itata to mo fal nyimbi torla mun na hakili mo kan tunu al sibo kolle de فإن قلت قد قال الله تعالى حكاية عن يوسف عليه السلام اذكرني عند ربك نيم دوكو كل نبي يوسف اذكرني عند ربك نبي يوسف كو كي كون فين كو إمارغويا عند ربك دونك جان عند ربك نيم موفي ين كاروتو وقال النبي صلى الله عليه وسلم في أشراط الساعة أن تلد الأمة ربتها فهذا يدل على الجواز ندور كو جيتو مدرو كلي دخول ما قيل فأما الآية أحدهما وهو الأظهر أن هذا جائز في الشرع من قبلنا كمن بلان كان مرينجا أكوتو من بدخرين مغلا شريانتو ملنا تدنتو بينها التعالى نبي يوسف عليه الصلاة والسلام كبابا أنا أكنلو إن تحسيداي وسولو تو نافتكو القول يدل على الحقيقة أكوتو نين أفتكو كارسا كوماتا نتما جازو نين النجا مثال تو تمارا كوماتا تمارو هذا لما تمارو حالة ترسفة نتو نين النجا نمو هوكو كو جاتو ناتا جاتو كو جاتو يبون لكو نتعرف لدين كو كارسا جول مثلا كو جاتو مبي جاتو لكونفيرمي لجا هنغا لنكو بمخولما نافوتا كو كارسا بويتا مبي بويل كونفيرمي لجا هنغا لنكو بويل تابي كودول ينينا مثال تو نافوساي كارسا بويتا أجي كوميرسان لما نالو كوميرسان مي بوي كومي بويلا باي هابويلا تولا لا حكوتو ومو مجازولت bari me afono ko ma jadol mun ti fon ngalon folo aje commerce boyoloma aje derdo boyoloma ante mo ho fon kunturo le boyoma na ko ko nabi le yusuf ababa sujudu tay donc ko yo ko bar ko len na dol ko sujudo dol ko hibi telefon go subhanallah dol ko harafatal ko hima biti ko da tayla dinoto amande hayla dinoto ahima biti ba sujudu tahiyya ba سجود عبادة با سجود تكريم با أدونو من دخلنا مسنياتو إن الله سبحانه تو يحفظوا يا ساوكي يو كو سجود تحية سجود تكريم نحكي يحفظ في توقف وجهي من دخلنا دينو تو من دين على أما دخلنا دينو تو مو سجود تحية كسجود تكريم سجود العبادة أكيد أبي بنتي حدو إنت تجوا حدو إنت برا أبيمو حرام ولت أبيمو حرام ولت سجود مغلي كيري أفلام يولي عندنا كوكي سجود تاي أمي بونو سجود أنت فود دليلجي هذا كل سجود بس قالت له حالون بمن ما كل سجود قالت له حالون بمن ما كل سجود ني قالت له بكم لا مغلا أسكم ينفن لي خميم يسمين مي خافهم أمي كم ينكلون تعالى نابي كلون تعالى فوليا كنت أنت كان ينفن فما وسنيا أبوله ونيا أبوله ينفن سنة ولو جوتنا تعالى كل سجود لهم نين دليل سرتي بقول كارساب وانت ده نين دليل سرتي بقول مين سال بو سجود تو مين لونتا نسامن كو سجود وانت دليل بتانا بنين دليل ما ستبول سجود لو مين لونتا مين سكسالوت ينمو لسلوت هافكو سجود مو سجود ركوم سيغولت كومولتي نيمبيو تو مندرو كل حقيقه لما نبونو يوبري يمبيو شبهات تولت بولت مين سر مخوما بس مثال تو مو مين دندين كلمة جنس بالتو نيخو فازا كود فناكي أنت كلمة وفو ما نسير تكريم تمارو وجو ميران تبع مي إميجا نيابو مخولي نيها ينفع مخوما تنتو يسمى نكو شبهاتو أكو تخمخول نخمي نانت حتى فايما أسكيت إنسان قاعد نميل توقف كل دختله أمي هذا بلو لا تخدار بدها بلياتو هذا كل سجود إبادة أنت
askita mu ko sujudi ibada ita kono ko do mu batoti bar jarfa ta halu ko sujudi ibada sujudi takrim sujudi ka habe haramulti bar be so folite as shubhatu fayma ha trafan ko eturna parce que mo men keno ni khairo balakut mo men sba ke ni khairo ita halu ga me mu haramulti yana to do timin se mo nyamene al ko saketu yimbi na fala mun nyin ke bi na fala mun ne kuma ma rugo la koto yimbi na fala mun na subhanallah bon ومولاي قال النووي بون مولاي فتندو كتام حديث دو تكي كان فيكم مولاي بل الامام النووي كنت مختلف فيه المولاي سي كنت سامنتا تنمك كنت سامنتا الامام النووي جولتم منا كو المولى يطلق على 16 معنى منها الناظر والمولى والمالك وحينئذ فلا باس ان يقول مولاي أكاس الناظر وتاس المولى تاس المالك وتا وتمو تسلني تا كو كلين تاجي كي لفتين لا وسنو كلله ومن كي كوم الرب بلن كن مارينه من تنوخن دي مخما ولا حكي كيلا عليه الصلاه والسلام احطون لا تون من بلن كن مار بخاري كله مسلم فلان كله ولا مولاي فمولاكم الله كي كان فكم مولاي المولى هم التلالتي جان ni sima fota lodo da hata lodo amanda lonna la sanya lonna den min ya bato itolle sal ta nyimbe jokini munna misal to ar-rabb yinta basti lonna lo ko yinta basti ya hada abdu fulan nyimu kar sala jongolati misal to jong waxatu hada abdu fulan bon wotu moto ante bunya khair limu hoye biska bebu aburro be kermuma هذا عبدي سبيجانا كي يكون يفعل الجموع نيجي تلا كورتارو ليتاري أنت لا بكورتاري إيجي يسمع كوتولو بلين دوكو هذا عبد فلان نمو كارسال الجموع لتي نيجي كورتارو ليتاري نبتهم بندرو سامبل ليتاري نبتهم بندرو سامبل ليتاري هذا الموضوع تدا كيلين أفلان يوقف فنا نين أفوتا حدم بنديا فينا بتون تفهم من كنا كنت باستي مثال تو جمادات أني حيوانات مثال تو رب دار رب السيارة رب الحمار رب الفرس أنا ما دابتو كما سكو يساب كو انت ما معربوتي دوك أمي وطانو لو فنا أنا من لو فنا انت بطلاتي بار مو بطل فنالتي أكوتو مو بطلالتي مو دات الحال تلا بطل بار لو من لو على بطل مو دات الحال بطل مي من دها على بطل نيغا مارجيا يدين سولا رب الحصان او رب دار او رب كذا كنت باستي ولكن رب اضافته سساغه في اسمه نرجع كيف انا كم وين غايب ولمو يقول قال لك الى حميم بنغالي صلاه الله من حديث وتساي كو ان تلد الامه ربتها غائب دموسها أمارجي موسو سوتو غايب ولمو أمام فدكو ربكي أمام فونا ديركتما هيضافتو كي مقولة من بلوري برا إضافتو كتا مقولة من تجا كونت باستي وتموتو بون ني خاني بيلمي إنا تساقي كو نحكيلي دوبي جي أحنكيلي لجنا من تلي سباتلنا لنيونسي ناميرا حكان تو ريبوندر لا أما مستو نكما قولا قضية إنكا أكو كو إحالو نكم منكيس أو كم فاكاسو نكم مالو منزا كم فا بخاري كم مالو أكو كرون بالا جمول لترن سافو كرون بالين ما كم مارجي كو كرون باكو كم مارجو مو علالتا من كم فلا مخو ما كم مارجي كو جمول لكو كم فاكاسو فا بخاري عليه سفل سبحان الله إني نسحادي مغفولو إلى درجة لسحادي كل يتولي ببالورين تولي بلاسلا نحكيني أنا لسمو غول كوكو توتا بري بيبو لا كولي دي أنا لسمو غول إني نسحادي تفصيل نسحا تفاصيل من يردي جان إني بنتو لكونو إني فنان لون مغفولو لكوتو من جرين فو على ريشار صاحبو متغي سورتو بونداس فاينا نالون ناميرا حسيا سموهانتي بما بلا لوندي كوتو surtout bunda sifaina masha Allah nkom beyne londi ne mo folo la kitabo to ani mo hola bangalu fananta to milu talata mo folo tam mbatalo nyang ntol fon la mo holu
non te mo kutalu abe ko rabbu amede muhola imi afu ko margi hala bulate bani ta sorte kala ko min karata ko ton te ko kabri gandi ni trambiji bara fa ko indam tar sayne ya sharia la saha ya hala saha ibe bol nyamin bon ngabono na hakini do hankili londi yininna ngi go be mo min to betege bari al ko hanka ko ya betege fana anata hadithu doti ako mbe hadi al haram yala ko hadi anta haramti subhanallah nkaye anata hadithu ti arabiyo na ta allakila alayhi salatu wassalam non ta hadithu be seriyari allakila alayhi salatu wassalam hadi atara se diamale asemoho sara hadiya kan akoto atesi so plus anata hadithu ti arabiyo na ta hadiyati allakila alayhi salatu wassalam ni sabu la fa français do stokila alayhi salatu wassalam comme salafo dolu ni lonte ko itrense enkele non ta sakiyo lo khatut alla kila hadonu arabi bulu ali tolo le hadonu arabi bulu arabi man wasa نعم hadoni ni ala tugun amman wasa halla bangala ana tafa ko mun bal do kilinna ni kante hadi alam talbu fo qurashila ala saha dan folo ni mandiya kila alayhi salatu wassalam ngabono moho na kumo to folo man hadi atake don se hadi atake don se sano ko atake don se sano atake altala hafe min da mo woltima don so atake bon bari ngene min yasfa kumo dam tolete mun na mo wosabo min kumo le wulta mimma amanta hano atake bula kumo tema misal to haramu fu le wulta ku mimma ibe da bula auto eta ta dunga a shambur ni ngol kono aku do da hatale atel ma da bu munti fen haramu li min bege ko ne minindi afu mo wole ki afu ta fen haramu li kala ya afu yen ki ha do enke o nka en ko den ta fo mo wole ki ha do enke mba fa len ko haram hadi anta haram tide yi khasila kuto min na bu hadiya ye wal mu haram tani hadiya di nya sifay misal to hadiya pour hasi a hadiya ma e ko margi pour alla kila alayhi salatu wasalam ki kana fa ko margi pour hasi hadiya ma kon na jongo alla kila alayhi salatu wasalam ki kana fa kon na jongo pour hasi hadiya ma fi afani afo alla kila alayhi salatu wasalam ki kana fa ni afo pour hasi hadiya ma fi am strogo bula alla kila alayhi salatu wasalam ki kana fa mun senyala pour hasi hadiya ma fi ake drogo bula alla kila alayhi salatu wasalam hatta wala wala pour hasi hadiya ma fi fa dogoya alla kila alayhi salatu wasalam ki kana fa dogoya taralo hatoto nyimbe kama femfeji je ko hadiya nkaye nki lefta halida hamiliye wobini alal tema bari nte se min fo afo mo hole ne konto dia kama afo mo hole hadiya dahaka ya sadi kila la watu mali salatu wasalam isa hadiya di nyo manyamina ifranga ta hadi wona hadiya kutas hadiya sila kutala bori ani hadiya min bi mastin haram wala ntol safo hadiya nasilo man ko haram hadiya nasilo ntol safo man ko haram ndumena da halamunna misal to ko ba ko do da tay mu la silolti ina lo ko kenya to haringa question posée dan sifan tele misal to ha ko nga kitabu kare man kitabu hari man kitabu kirin kara kitabu munti asesilo leitila misal to nga fusai kitabu nin kitabu karambalo non te dino karambalo nga fo habujan hata pari silo beten ne isi sigumula akarambulo ma asilo ita ise bojanela d'accord mo me nyaaje fo mi ha kranke ni anya so karambolo yi asa kije munete no fo ngo main lo bar afo mo bije istamin na do pari siloma silaba felenti ha ko dente ube mai nyalo o mo ntiji awa londo ni halbo gela hakili mal fo be saje tenne fenna mu min be deja abiji ngasifaro mu londol asa nyasfa londol la bani ha nyasfa anyaje wo wonte de have kolon nar so nyaje londo bado meje no ya nyasfa felenti geto d'abord hadiya ametara hadiya te metara ase dila mantara kanga bebe tonto arabolia fatafingelia mo wasfa be hadiya metara bon bari ni mo na take ninga kumolta hadiya kilin doron fam bena de ndo na hadiya kilin doron haramun toliya haramul mu halalun toliya halalul mu
ni ga fenge ke min ta kenya ta le kila alayhi salatu wasalam it ko kibol sunnulka mo wala be min nam ta kila ko alayhi salatu wasalam hana to la fendula it ko le sabati kila taka ni muto ni golte mun ne ma ko mo wala ha kila ta alayhi salatu wasalam alla kila ta mo do bi ni afenga nya sfa sa nyaje ba do bi hari setinga nya sfa le nyer min nya sfa jante hara fota ko nyin lonna dol ko kabe ko haram lonna dol ko kabe konni lonna dol ko kada hata har lonna dol ko mustahabbu ngafonya misal ta abu mo ko margi har lonna dol ko mustahabbu na hakili nin to fonya kutabije ime ta ko kay lonna la sosoro en bla ko sosoro kono sabo bule sino la hadiya nyininge afo 30 kila jabon alayhi salatu wassalam mun nemi mo na ta fendoti kila jabon alayhi salatu wassalam ali tilolo de nyimmo na ta fendoti kila jabon alayhi salatu wassalam ko don 30 ke kenya bala nyintigo na ta kenya kutoti ni haramo na ta mba fulen kila ko mu haramolti na tigo ko mu itilolo de na tigo ko kunyin ko da hatar ha to fo min terme kila jamana alayhi salatu wasalam ya fa ko kila jamana ta o te kenyadi a hofuye na hofuye a wafuye la mo goli hata kila jamana ta alayhi salatu wasalam ko mo banta nim mingi banya isa fa mo ko shubhatu se mun ke na bula ka mo hoto min se nyaaje ite mi onyaji mo se min nyaaje ite mi onyaji min musawaboti wo se kunnu mafoli te yale aski yale halakuta non te yin se nyake jomo mo libi ko nyine mi nyakere jomo dembe bala naja subhanallah almu ben sawab ma almu arjanda kalma dilama almu nabaru mutala ni nyine karobe min bula ala min la ngene min fote do nga contrat lo al ko ngatambi puisque nga londe fana min be ligne la ante ko me débutant le mo inta ku kalama do nga min do nga contrat ya al ko nga taxaw barakallahu fi mo yin kala alaykum salam ko continue bismillah wallahi ala mun faham ko yani ma di lamma amin ben kin marne pet wonen bangala saka ani maru go kan baliya kuma ya bara nyamne mo hol nyabi fagal intérêt la ha fo be tilindin dulala la lumin ne femme mo kana fadim mo kana fawul ba mo kana faajam min taran to no min billaran hakiluma ala mun ninki la man tun be kandala amin be ne tew ko kuma kilimbe jeto ha fayda ko nun ko mo margiya inta dirim binta ma tuto lon to minna lundo nata ko dole jom ndan baba sanu ko mo ko dole en kanto ko tigo mbatan kale alla la sabon batan da ken no mo few ngi so ken ma ki to lo ko nin ken silentale ala ma sonya ila man tum bile ya do kan mo ko yani ma di lamma ba ki tan tan dim fuska ni bala me kam man to to luga la mer la li bakara mo ko bala ma kelam be mo na fan ngati be jata sallallahu alaihi wasallam ba ha mo ni faham bali lombali ya ulun tatilin tan bangani lombali an kilinta ha iban mo الشغل الباني هو الفو رحمه الله ako sonna haditha kin sa wasa ko banna haditha wuli kilimi wasa haditha haditha wuli kilim fo yana ta minti asa ko tente wala problem ti non te jere min yasfa dente jombe mo tula jang ibari tula je bari mo ibari tu yente bendi nyilla hamol sile nyonya darba nga unyina hake mo si nyom bun ko nyi karsa subhato lende bunda sima ndun ni to mo je mukhalafatu dul bila koto musi katale hi arrange al ko nga tasilo kam min bar hada ma dol bi jol metti ni isina fem tabe bala ni ma imalo fa ko minti na so ila bange mbarum so jana me fote fanantu ni ne fola no akumo fanga bata ke gidate ke ko ultimo ko bulla billahi wallahi tallahi karo so men tam billahi ne bigi de do hande ke dijan wallahi antine ko marigi do ko bayla ko kila ko marigi tama mundi iyo ko tebe mira ko bari ko marigo ala kilinati wallahi ni ala tu di jero ko wallahi
voilà kan ko te mari giti don te mu jongole ti iki te mu jongol nyame ala la jongo mbe da la do ti wona ala bar muro idan nan nyemme bangeten tum manni me bari hari khafa ni nyawana ni ton nya fota wallahi dalilu na resala isalo na ko nyala alhamdulillah songama ni sombali ama to songama le bananda amuto hala baraw kuma benon ne ni ta be ho kele ci contraire na tibitu sata dali bananti al ben sawu al mun kala to nyaame la ta hambula ko ni haje mo folo do to taje ila mukhalafatu il sabola ni le londi bani le kitabu kelu fa to amun fo ko ari tranga to muskoto la aqidatu kan muskoto la aqidatu mi amun fo ko to jang tellement ja ko lu ñi xam bi londo la nya ila londo sabola e hadunya bule ni honto kadi tranga to muskoto la aqidatu kan muskoto ko to londi tabulu ni kan ko tenne mu akawa ni kan ko tenne ba akawa kadi tranga to la aqidatu kan puisque le londo na tan mborol tika mo do biye ikana londo mu khairol ti bani ala man londo mo do biye ni ala man londo da mo la hadala ko londo na mo gola fili wo masibo xabu jahili ala mo gola fili net puisque jahiliya o asabna fu londo kum malon o mu haram tabulu bari i khalun khatamba nyatila na nya boti hadma di do biye ta'assubu ma han kutul bato ate tojina minki mo nyayo awalamu ante boloka ajina minki mo nyante boloka isena fem ta boloka na akili alunga infaham dalim besila alama ko hada dinullah muqum harakati wuludi ngalati nahi iwali nyoya ante mo kilika ahiwali nyoya mimma ahiwali nyoya anaka minti dalilan tibuli hafal yandi anti bulu kitabu to anti bulu hadithato atuje hari ni ngalamu idan mi haka wandi yin halalata altala kote ni mu haramolti altala kote na ga minke kalon ko halalul mu haramul mu iko haramul mu na ga halalul soso ki bata soso ya fu mu holi kan ine ita amanu ne de ya haramul de kana mu ko haramul mu fo mo wan ka hablo ko ma me fanya la moti ya haramul de ko haram ni ya halalul de ko halal ni mu ho ka kafiriya ko le munti hamu ho to la silam ko itam kafirolti ni mo ha jahannama ko jahannama din ko le munti hamu ho to la kitam jahannama lati wonte mo hobulu e kana mo ma kitam jahannama lati mo it solo no imi olonno imi mo olonno ini mu har kafirun ibn taymiya hol fu rahimahullah har kafirul ki kana fa ko itam ite da jahannama le bara fayin ko ni fakata kafiriya kay ta jahannama le ha ko ni fakata kafiriya kay kana fo altala halo no fanyal moti altala ko kafiro bi jahannama ya kan wo fole ni dol bi je tekulam ko malo lornal ko ibn taymi afungo ahmad ibn hanbali tululo na kitabo ko no ja ala kuma kan atama kitabo yin ha ko kitabo yin ha ahmad ibn hanbal ngalonde wo mu jawno kitabo hal tamile don kitabo in kilim fa ma tamile kitabo hal tamile ko alquran kalamullah ko mo haka hayna fo tep wajibul wal musunnati wal muwajibati nimin ko alquran makhluq ko mukafirulti nimin ko alquran mu dafinalti ko to mukafirulti itulo le ko dol bije wal sido ilole waqifa wal sido le ni ma yinka malon de intamen fen fatu ahmad ibn hanbal kalmu wal man yininka nalu halon kalon do bibulu ko nyilla hajahu zindi qulti nyilla hajahu hasa zindi qulti mil jederinte misal to ya halon kum mo gonni nyimu kafirulti dalilu hujjatu batala kenma ika ante ma fono mo ko kafirul mo wal wano to fara nyala ite me fo mo ko kafiru fo min gati tal fo di min tamo ma dinon to na misal to ni di min do sa har misil mo ko kafiru dinon to on de tilinti non te kafiru habaru do ke min se ga ite fangala personnellement e ko to la ko kafiru on te dinoti ime kafiri afay mo ma be di min ngama ime muslimi afay mo ma piskal ko hadiye misilmo ti kafiru mo kafiru a me ke fangaye misal to ya mo do je lafta hanke kafiru ya mo de lafta hanke misilmo bani hujjatu lan ken mata jamin wajibul mi hanke woti ni mo menti o solution ko tantala al ben sama inshallah ngaduna